Major Evariste Ndayishimiye kugira ubwenge arabufise, ubushishozi arabufise, ukumenyekana muramuzi, yatembereye Burundi bwose n'amaguru muramuzi. Nicyo tuma n'Imana yamuzigamye, n'Imana iramuzi. Igihe twamutora ngo umukandida ari ku munsi wa Mungu, twejeje amasengesho y'iminsi 3, ku munsi ugira indwi w'Imana wejejwe uhezagiwe wo guhaga ivy'Imana, n'Imana iramuzi. Urwo rugamba kuva rutangura mpaka dusozere twari turi kumwe, amagorwa twarasangiye, aranzi nanje ndamuzi. Bisigura neza yuko rero jewe nawe turi umwe, ni naco tuma nambaye umupira uri ku ifoto yiwe, nawe akambara ifoto yiwanje urya mupira yambaye, turi bamwe. Nanje ndamuzi turi ku rugamba no muri myaka 15 ndiko ndasoza ndongora Burundi, twabanye mu bintu byinshi bigoye kandi n'ibindi bidasanzwe. Nico tuma jewe wanje ndamwizeye cyane, kandi mu gihe c'amatora itariki 20 Abarundi mwese mu bindi bitahure nzomutora nkumirije 100%. Tumushimira iki? Tumushimira neza yuko yabaye uwizigirwa mu gihe c'urugamba rwo guhaguruza demokarasi. Ibikorwa byo turahiganwa demokarasi ni ibintu menshi kuva kuri wa basore haje haza intwaro za nyuma duhure gushika 93 bagandagura Ndadaye n'abafasha biwe n'Abarundi sinzi bapfuye guhabuza iyo demokarasi. Mu bitabiriye urwo rugamba rero General Evariste Ndayishimiye ari mu ba mbere kandi yabaye umwizigirwa. Kubabwira mwomenya n'umunyamugisha, ico ni ikintu ca mbere gihambaye. N'umunyamugisha no mu rugo abana baravukana batanganye umugisha. Nk'akarorero jewe iwacu muhira hageze gutera inzuzi nta wundi mwana bikorako, abaje gutera inzuzi zaje zuma. N'umunyamugisha kuko mugiye gukora ukuntu mwambaye uno munsi, jewe nariyamamaje mukaraba ibihe tugezemwo turimo ivyo ari vyo, mukaraba ukuntu mwambaye mushajije. Nawe ndi mukandida atari bwaronye kuko watanguye ni jewe, na jewe kugushaza mubona uno munsi dufise sinigeze ndagushikako. N'umunyamugisha mu gihe c'umwimbu mwinshi, n'umuntu asanzwe ari mu mashirahamwe n'amakoperative menshi za vaso, mwarabonye ukuntu yakikimbije umwimbu w'ibigori, umwimbu w'imyumbati, umwimbu w'ibizinu, umwimbu w'imboga n'intore, umugwi cose c'Uburundi n'amakoperative. Uwo munyamugisha ikindi co yakoze nuko twavuye tumwikorako muri leta, twaramwikozeko aho umushikiranganji w'intore yo hagati, yongera kandi umushikiranganji w'iterambere ry'abenegihugu. Ibyo byose bikora neza kuza naho twahindukiye turamwizera ugira kandi abo muyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu ajejwe ibya gisirikare, abikora neza abisozera neza. Tongera kandi turamwizera turamwiyegereza aba umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu. Umwanya utari muto dukorana amabanga yose rero y'igihugu, uko igihugu gitwagwa n'ukuntu ingingo zifatwa arabizi. Nimwamutora ntabwo azoba ari ukwiga kuko afise uburambe mu bijanye no kumenya ivy'igihugu, aramenyekana, muramuzi. Inyuma rero yo kumushikiranganji no kuba umuyobozi mw'ishikirano ry'umukuru w'igihugu, niyo twaciye tumwegera turamubasaba neza yuko yotubera Umunyamabanga mukuru mugambwe CNDD-FDD igihe byari bigoye 2015. Y'ivyo rero ibihambaye twakoranye mu myaka 15, nariko ndabashimira mwambere abizigirwa. None uno munsi naje kubashikiriza umusubirizi twifuza yuko wohunda amajwi ejo muri tariki 20 uku kwezi nyene. Twatanguye bigoye, dusozereye bimeze neza cane. Icyo tuma rero nagomba kubashimira abagumyabanga mwese, na cane cane inama nkuru y'inararibonye n'ababaserukiye mu ikoraniro kaminuza twatunganije itariki 26/0 uyu mwaka mu ntara ya Gitega. Inyuma y'amasengesho twakoze iminsi 3, twese twahurije hamwe gutora umukandida ku kibanza c'umukuru w'igihugu baserukira umugambwe CNDD-FDD, umugabo w'abagabo General Major Evariste Ndayishimiye. Niyo twahurije ko twese abagumyabanga. Hanyuma kandi uno munsi ndamutse ndamubazanira kugira ngo mwebwe abagumyabanga, abarundi bose, kujya mwanyizeye mu myaka 15, nimwamwizera muzaba mugize neza cane, kuko hari ibintu ngira ndababwire twamushimiye, naje ubwanje namushimiye kuva dutanguye kurongora Uburundi 2015 gushika uno munsi, mbere n'imbere yaho turi ku rugamba kugira ngo mutore mumuzi. Imana idusaba gutora abanyabwenge. Kuko ubunyabwenge bisigura iki? Bisigura kubaha Imana. Ubugira kabiri, kubaha Imana naho bisaba kugendera mu ndinganizo, gukora ibyiza. Ubugira kabiri, dukwiye gutora abantu batahura iby'igihugu, batahura iyo cavuye, aho tugeze nibyo tugomba gushika, n'abantu batahura, bazi kurobanura, gutandukanya icasi n'ururo. Hakaba kandi tuba dukeneye abo tugomba gutora, dukeneye abasanzwe bamenyekana imbere y'abenegihugu n'imbere y'Imana. Kumenyekana bisigura iki? Wamaze iki? Tukuzi kwiki? Nicyo nshaka kubabwira rero, mukomeze mutore abarundi namwe b'abagumyabanga, mutahura neza uyu mukandida twashize imbere uwo ari we. Ubwa mbere uyu mukandida naravye abarundi bose mu miliyoni hafi 12 bahari, jewe nari maze imyaka 15 n'abarongoye, ndongoye abarundi kandi baranteye iteka mugambwe CNDD-FDD, ndabiraba hasi hejuru turi kumwe n'abandi. Hanyuma rero ncambona yuko abarundi ntabahemukira, mugihe niko ndasozera nca ndabatorera, maze gusenga umwanya muremure, twese duhuriza hamwe n'abagumyabanga General Major Evariste.